5 сыл устата эбээлэр манна ис-истэриттэн үөрэн курдаттыы тартаран айар-тутар баҕалаах кэлэллэр. Билигин хас биирдиилэрэ көтөх муҥунан айымньылаах буоллаҕына, аан бастаан бу кырачаан хоско киистэни сатаан туппат, үйэлэригэр уруһуйдаабатах дьон киирбиттэр. Ханнык краска ханнык красканы кытта холбонорун да билбэт этибит. Ол ону бу краска маны кытта холбонор эбит диэммит учууталбытыттан быһааттараммыт уруһуйдуурга үөрэммиппит. Маны оҥорон олороммун мин наһаа ынырыктык долгуйбутум. Просто дьиҥнээхтии уруһуйдаан эрэбин диэммин ытамньыйбытым. Комок имба буолбутум, долгуйаммын сөп. Наһаа үөрбүтүм уонна хайаан да сылдьар эбиппин диэбитим. Елена Петровна уруһуйга сылдьар баҕаттан бэл сорох дьарыгыттан тохтообут, оннук ыкса үлүһүйбүт. Бары наһаа баҕалаах буолан дьиэҕэ үлэбитин тук курдук толорор эрэллээх дьоммут диир кини. Наһаа дуоһуйабыт, учууталбыт хайҕаата үөрэбит, кыраҕа курдук. Уонна ото кырдьык бары үчүгэй баайытык кэлэммит бу бириэмэни атаарыы диэн буолбатах. Хайда эрэ тугу эрэ гыммыт киһи, тугу эрэ оҥорбут киһи, кырдьык хатаабыт киһи диэн баҕа санааттан кэлэн уруһуйдуубут. Эбээлэр манна сылдьыахтарыттан уруһуйдуур дьоҕурдарын кытта тэҥҥэ тулаларын өйдөөн дьүүллээн көрүүлэрэ күүһүрбүт. Күн тыгыытын, күлүк түһүүтүн, айылҕа дьэрэкээнин барытын сыныйа одуулуур, болҕойор буолбуттар. Бэйэлэрин күлэн үрдүк үөрэхтээх уруһуйдьуттарбыт диир эбээлэри биир бастакынан учууталлара уонна чугас дьонноро хайгыыллар. Оҕонньорум хаама бастакы ыһыанаһытым кини. Ааманнай оҥордохпуна балаана таатты үрэҕи оҥорбуппун ровно суол курдук дии. Бу тен суол курдук тура сылдьар дии. Ончахай критика критикаһыт этэ. Онто бу билин көрөн баран олох саҥарбат, саҥарбат табыллыбыт эрэ дии. Уһуйааччылара Людмила Прокопьевна хара ааныттан холку майгытынан, быһаарар сатабылынан сөбүлэтэн, эбээлэр билигин уруһуйу сэргэ соһуйуохтарын уонна үөрүөхтэрин иһин араас ньыманы барытын баһылаабыттар. Маны барытын быыстапкаларыгар көрдөрүөхтэрэ. Тунна кинигэ таһаарыахпытын баҕарабыт. Хас биирдии холобур хаартыскаларын киллэрэн туран бу кини үлэлэрэ диэн хас биирдии эбээ иитиллээччи үлэтэ көстөр гына түмүгэ. Уруһуйдьут эбээлэр бу сылларын түмүктээн саҥа толкуйдаах, ураты иэйиилээх аны күһүн көрсүөхтэрэ. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.